สวัสดีเนี่ยทุกคนเนี่ยថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវីដេអូថ្មីមួយទៀតហើយចែករំលែកទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺ lesson 5 ទាក់ទងទៅនឹង call recording តើ call recording យើងប្រើប្រាស់សម្រាប់អត្ថប្រយោជន៍អ្វីខ្លះជាទូទៅគេប្រើសម្រាប់នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនមួយដែលសម្រាប់តាមដានទៅលើការប្រឹក្សាយោបល់របស់បុគ្គលិកជាមួយនឹង customer ពេលខ្លះ គាត់អាចមានអារម្មណ៍ធុញថប់អញ្ចឹងគាត់កំភ្លែនឬក៏គាត់អាចជេរទៅ customer ឬក៏គាត់និយាយសម្ដីគំរោះគំរើយអញ្ចឹងក្នុងនាមជាក្រុមហ៊ុនមួយ professional គេត្រូវការតាមដានទៅលើការនិយាយស្ដីឬក៏ព័ត៌មានផ្សេងៗចេញទៅក្រៅគឺគេ record សម្លេងទុកបាទចំពោះសម្លេងយើងអាច record បានច្រើនប្រភេទinbound ហ្នឹងមានន័យថាពាក្យថា inbound ហើយឲ្យបោនគឺរិកកតតតងទៅនឹងសម្លេងដែលគាត់ខលទៅក្រៅដូចជាសែលខាតស្មាតអីចឹងបាទក៏ខលទៅអេសិនសិនលើទូរស័ព្ទលើតុករបស់គាត់ទៅបាទហើយឬក៏ខាងក្រៅគេខលចូលខាងអេសិនសិនយើងវិញបាទអញ្ចឹងនេះហើយគឺជាការរិកកតពីមានពីប្រភេទបាទអញ្ចឹងតតងទៅនឹងការឌីម៉ូខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាជាលក្ខណៈនេះស្រួលមែនតើសម្រាប់ការឌីម៉ូបាទ អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចូលក្នុងសិស្តមយើងចូលទៅដល់ចំណុចមួយគឺadvanced បាទចូលក្នុងadvanced ហើយយើងមើលនៅកន្លែងadvanced ហ្នឹងoption ទាំងអស់នេះគឺសម្រាប់ការប្រើប្រាស់ហ្នឹងគឺfreeអត់មានlicenseហើយឬក៏softwareណាបន្ថែមជាមួយទេគឺវាbuilt-in មកជាមួយសិស្តមឲ្យយើងប្រើប្រាស់free ហើយoption មានច្រើនមែនតើ អញ្ចឹងខ្ញុំឌីម៉ូម្ដងមួយម្ដងមួយដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់អំពីអត្ថប្រយោជន៍របស់Cycle System ប្រើប្រាស់ free មិនទិញ license ហើយតម្លៃធូរថ្លៃទៀតបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះ call record បាទយើងclick call record ហ្នឹងមកបាទបន្ទាប់មកទៀតយើងចុញ new record បាទបន្ទាប់មកទៀតយើងមើលកន្លែង extension ជំនួស extension នេះបើសិនជាយើងថិចមួយណាគឺយើងសម្រាប់record សំឡេងរបស់extension មួយហ្នឹងឧទាហរណ៍យើងមានច្រើនអញ្ចឹងយើងចង់រិកកតសំឡេងទាំងអស់យើងធីទាំងអស់ទៅបាទឥឡូវខ្ញុំធីតែពី800ដល់806បាទតែតងទៅនឹង call record time ឡៃនេះ always recording មិនបើសិនយើងធីគឺ system របស់យើង record 24 ម៉ោងលើ 24 ម៉ោងបាទ 1 ឆ្នាំលើ 1 ឆ្នាំ បើសិនយើងចង់ set time របស់វាបាទយើង set ចន្លោះ ពីម៉ោង 8 ព្រឹករហូតដល់ម៉ោង 5 ល្ងាចបាន record ហើយនឹងម៉ោងផ្សេងទៀតយើងអត់ record ទេឬក៏ពីចង់ពីថ្ងៃច័ន្ទដល់ថ្ងៃសៅរ៍បាទថ្ងៃអាទិត្យយើងអត់ record ទេគឺយើងអាច select បានប៉ុន្តែបើសិនយើងគិតថាឲ្យវា auto យើងចុច thick បាទហើយមួយទៀតគឺ recording setting បាទន័យថាយើង record ទៅលើសំឡេងនៅក្នុង បាទន័យថា extension ទៅ extension រហូតដល់ 800 call មក 801 803 804 អញ្ចឹងវារីកកតតែខាងក្នុងនឹងទេបាទនៅពេលដែលយើងថិចអោបោន record គឺវា record ទៅនឹង extension ដែលគេ customer call មកពីក្រៅឬថា smart cell cam smartphone ឬក៏ប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទផ្សេងៗទៀតដែលគេ call ចូលមកគឺវា record សំឡេងទាំងអស់បាទអញ្ចឹងចូលបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការថិចអស់ហើយយើងចាប់ផ្ដើម sale បាទបន្ទាប់មកទៀតយើងឃើញកន្លែងមាន enable បាទយើងអាច edit យើងបាន delete បាននៅក្នុង extension ទាំងអស់ហ្នឹងហើយយើងធ្វើការ save វាបាទអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែធីកប៉ុណ្្នឹងគឺដំណើរការនៃការ recording របស់យើងហ្នឹងគឺវា successful ហើយខ្ញុំមក check មើល extension សិនតើ extension ណាខ្លះ available នៅពេលហ្នឹងជួយ operator មកបាទ អញ្ចឹងនៅកំពុងតែប្រើប្រាស់នេះគឺមាន extension ដូចជា 800 803 804 បាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងតេស្តជាមួយ 800 ហើយនឹង 804 បាទគឺខ្ញុំ call តាមរយៈ 3CX test 1 extension 800 នេះមកកាន់ទូរស័ព្ទដៃរបស់ខ្ញុំនៅខាងក្រៅដោយសារបើសិនជាខ្ញុំ call នៅក្នុង computer តែមួយហ្នឹង softphone 2 ហ្នឹងវាធ្វើឲ្យកង់សំឡេងបាទ ចាំ មក flash ខ្ញុំនឹងបើក software សម្រាប់ Samsung គឺយើងប្រើ Coocall software ឈ្មោះ Coocall បាទ Android ក៏យើងប្រើ Coocall ដែរគឺ built in របស់ Cycle System បាទ
chẳng cái này dương trong call mà bạn cho vòng bay số bốn bạn này khinh bay số bốn phòng online nhé bà chẳng cái này là xung đen đâu ấy bà xung đen đâu chẳng là dương đang chấp làm tốt ca tập nhẹ tập nón nhé. Alo chị Việt số alo chị Việt số bóng bạn từ tôi ban dùng lấy nhóm cho bạn hả bạn bạn lấy cho bạn là bóng lấy cho bạn bà ní hai cứ cái gì cả vừa tech call record cứ dương ro dùng lấy là dương là dương cho mới call record cho mới call cứ dương record bạn được ngon bà chẳng là cycle miền call record chẳng ní cứ chỉ lẹt nạt dùng lấy record đáp ôn chui vậy đam bây giờ bạn record du tích bà ok này bọn ấy chẳng ở miền ấy bật hai và chẳng ở cột nó nhưng miền đại phần này tiết tiệt tông từ năng call record bà chẳng nhung sống bật hai bà dự cho chị nhà thùng chuột mắt transfer và toàn mang tiết dựng bật nó cứ bia xe ô tô hai phần tay ở bấy đại dân thử mà check cứ dân check nơi khăn report bà hai dân cho khăn ông call list bà dựng ai chơi filter xả mơ sẵn tại miền tranh mà ớt một chân vì miền sóc hay nâng destination mánh bầm bầy rối call mà căn bầm bầy rối buồn một chân nó phê đại xanh xanh cái lấy nè dương trong mơ record record dương thật đã lấy bầm bầy số buồn bà nó phê dương đạp bắn nắng cứ dương filter máu vì nâng tranh nhờ nhé bầm bầy call bực bọc call máu cứ bà xanh dương trong đạp bầm bầy rối nè ở display dương đạp bầm bầy rối cái lấy nè bà cứ cái lấy nè cứ cái lấy như xanh xanh nếu sẵn đạp destination call ID cứ là nắp sổ bà hai giờ dương miên là duration bằng size sẽ bằng môi này tí bà chắc nhóm là play back ở vậy để có bàn là dây cho môi nhóm mà nhắc bà dân chọn nó play với chọn bày rồi. Alo, nhập xuống nó chỉ người đó chỉ người của bóng bạn tôi ban thường lấy nhóm cho bạn bạn lấy cho bạn là bóng lực chắc tệ tôn là nó call record nhóm miền tập phần năng tế lấy nhóm đã về phần bày rồi nhóm phía thơ trên thế là nhóm đã phần bày rồi lại nick nhóm phía thơ call ID destination có to đảm bày rồi buồn này trên thế chẳng như mình đang nơi cái lại destination này thế và chẳng tệ tôn thì đang call record nhưng xong mà ở trong này hay xong là nó này chui subscribe hay nâng like hay nâng share bàn chát nằm bây trong trên video tiếp là bàn chát mà xong mà còn xong chuẩn bị lìa bà.